Diambuikan lah kito duduak tuan lai, lagu daerah didendangan, lalai lagu daerah didendangan. Dek aluih budi lah kayu bungkuak lalai, manangih bantiang maelokan, lalai manangih bantiang maelokan. Ragu lah den dinyo, lako den dinyo dah, di ma lah nyo kini taman iyo. Lingkuangan kurai limo jorong dek dah, mandi angin Koto Salayan lalai, mandi angin Koto Salayan. Angin tibo lah kapa bapeso dek dah, jurumudi ilang pidoman lalai, jurumudi ilang pidoman. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Sumandian, Sungai Lasi, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Iyo, dah nak mesek dia dah. Alah, kan iko carito, baru tibo lo paburu lo nak pulang. Ah, tu resikonyo bini jan rancak pado awak. Kalau rancak pado awak tu mah jadinyo pangana nak pulang taruih kan. Yo, kalau kamek Mak Sarambai pado awak nak, Kak, tu pangana nak pulang taruih kan. Yo, sanak, kami kini sadang manunggu kajaran barikutnyo, sanak. Kebetulan ambo Mak Bangkeh talambek tibo. Ruponyo lah ado kandiak mati duo ikua kabanyo. Mudah-mudahan beko ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Atau kamera dah talambek tu dah teh wah. Tu dah balah kateh kayu gadang tu ah. Iko siko. Iyo, kuah ha. Balah kateh kayu gadang kandiak limo ikua tu ah. Eh, dapek kamera no. Balah kateh kayu gadang tu dah. Kama pai kamari? Kanin. Ah, tu, tu, nyo, nyo. Kateh! Ka puncang! Awak mapon kami, mapon deh. Iyo, iyo. Baco, baco! Oi. Badendang lah, badendang lah. Iyo, iyo. Kanian, kanian, kanian lai, kanian lai. Kanian nah, kanian ado anjiang. Ka kidanyo lai, kandiak lah sumbarang. Nah, lah dapek kuah. Ha? Malawan, malawan. Ndak, ko sadang, kami sadang kaja, baru sadang kaja, beko lah. Sadang buek pakalusuah baru yo. Ih, batendang surang anjiang banyak. Taruih dah! Sini kandiak banyak, kandiak banyak. Limo ikua nyo barang. Tu naiak kayu gadang tu ah. Ayo, ha. Taruih dah. Atua. Tambah lah, lah malawan, lah malawan. Lah malawan. Bako malawan se sabanta sobok tu. Heran lah awak. Eh, heran awak sabanta ko tu sobok tu malawan se ni. Kandiak banyak lansuang se malawan. Malawan lansuang lah. Ah, heran lah awak. Ha. Taruih lah kato tu. Lansuang malawan. Heran awak kandiak baru sobok malawan. Taruih kato balang. Itu apo? Itu limo nampak tu. Eh, tabuak di balang kato. Iyo. Lewatnyo banyak leh lawan. Ayo tu, anjiang tu, ha. Ma anjiang, Pak, dah? Sabalah ma anjiang di ateh, Pak? Ndak, tu bawah kayu mati nan apo tu. Ah, bawah tinggi den ketek tu, bawah tu. Onde ka kayu tu, Leno. Ini kayu, Leno, kayu no. Ni lamak surang jang, bo. Bangkai tadi lah mangaduah lah. Oh, sawah, sawah. Sawah ni, sawah teh, sawah teh. Ingek dalam sawah tu. Ni nan jan lari nampak no, nampak ni no, sabalah kida no. Ah, lah dapek cak lai go, lah rabah tu. Alah, lah rabah sabalah kida, lah rabah, lah malawan. Lamak urang sawah ni manarimo.